That is why the word said that all the things surrounding you will not make you unclean. But the thing that comes out from you. So if your spirit is dirty, it will make you unclean. So let's guide that door, because it is for the Holy Spirit. That is why we are the temple of the Holy Spirit. Hallelujah. Is somebody here? If you are here, then join me, because the Spirit connects, it resonates with the man up there. Yesu adufiafi, siafi, si ezona lego dola adufia e, adufia e, eme kataji o sedele ti maga di o sedele ti e maga di o Yesu duafia dola oa mi che klodengo mi che klodengo ma o duafia oji fia e e due fia e fia e fia e fia e fia e fia e le. Let's be upstanding. Yesu duafia dola oa mi che klodengo mi che klodengo ma o defia oji fia e e due fia e fia e fia e fia e fia e fia e le si ple a mi eyata o de ma gbɔ ade akpe o blenu akpe akpe o a eke matsɔ nye gbe akafu o mawu ƒe dɔme nonyo adegbefa adegbefa onunyega adegbefa adegbefa onunyega siwo katã siwo katã ne wɔ nam la siwo Onu gbega adegbefa adegbefa onu gbega siwo katã. Ode makpɔ ade agbe o blenu agbe agbe o a ye eke matsɔ nye gbe akafu o mawu ƒe dɔme nyonyo adegbefa adegbefa ono adegbefa adegbefa o siwo katã siwo katã ne wɔ nabla siwo katã ne wɔ na o siwo katã siwo katã ne wɔ nabla siwo katã ne wɔ nabla adegbefa adegbefa onu gbega adegbefa adegbefa onu gbega siwo katã siwo katã ne wɔ nabla. Elabe ŋkɔ ka nye sia elolo ŋkɔ ka nye sia elolo Yesu ŋkɔ ka nye sia elolo elolo ŋkɔ ka nye sia elo ŋkɔ si wole dziƒo ŋkɔ si wole dziƒo le anyigba dzi le anyigba te ɖeke mede nuwo ye Yesu akpe ye mawe ŋkɔ si wole dziƒo le anyigba dzi le anyigba te ɖeke mede nuwo Yesu akpe eya ta ŋkɔ ka nye sia ye elolo elolo ŋkɔ ka nye sia elolo Yesu ŋkɔ ka nye sia elolo elolo ŋkɔ ka nye sia elo ŋkɔ si wole dziƒo ŋkɔ si wole dziƒo le anyigba dzi le anyigba te ɖeke mede nuwo ye mawe Yesu akpe ye. Eya ta madzi ha na Mawu nye ɖa eye mada gbe nɛ ɖa ye mekpɔe le nuwo katã Kwareda ye na me si osubone no siano no ba ma ope lo lo ma ope ayatama chihana ma onyeda eye ma dakpe neda me kwele no katame be elo vevie baba e no blanui popo chimine lo lo de de so ye kui e ya no kwa re da ye na me si o su ba ne no no si a no no ba e na ma o be la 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 ma lo lo ma bola be use wo doga le ti me me jesi ma o me yo e ada ma da de me lo lo ma bola Wodoka le ti me o me jesi o jijo ere jijo jijo ko ma gbọ́ se gẹ́gẹ́ mẹ́mẹ́ àbídàdà dasọ kó ayé lẹ́yìn mi. Ó jíjọ ẹ jíjọ ẹ jíjọ ẹ jíjọ kó máa bọ̀ sí gẹ́gẹ́ mẹ́mẹ́ yá o àbídà. I want to bring you a story. Please come down a bit for me. The Bible made us know in Genesis 25 29 going about a story about Esau and Jacob. The Bible made us know that when Esau came back from hunting, he was famished, he was hungry, he couldn't wait. So he said, My brother, give me that stew you are preparing so that I will give you what? My birthright. Hallelujah. A lot of us have sold our birthright. Our birthright is Christ. But we have shifted because of what? The world. We've forgotten that we are the hunters. Esau is the hunter. He brings the game home before they cook. But when he was hungry, he couldn't wait. But he went to beg. Because at that moment, there was an already made food. If you have taken any already made food, which is not supposed to be your portion, and you have sold your birthright, today you have to reclaim that birthright. As we are reviving ourselves, we need to take our possessions. Awe yina asime va ƒlena nuɖuɖu vena alo ava tsa asi gake egbɔ va aƒe ma nɔviwòa eɖa nu vɔ ewo ewoe kɔ na nuɖuɖua vɛ ebe ɖe etɔnye be anyigba ma ɖe kɔe nam ne mana wo nuɖuɖu. Is that possible? So we have sold it. But today, say, I reclaim my possession. I reclaim my birthright. In Jesus' name. So you are going to say, Mawu ɖo ŋku dzinye. Na ɖo ŋku dziwò egbe. Le wò dɔme nyonyo. Esia enye nyanyui. Hey, sia ewa fakɔ. Nye mavɔ, nye mavɔ fo kpekpe. Alo nyatoto, alo nyatoto. Ɖeko mado ɣli be, ɖeko Mado ɣli be, Mawu ɖo ŋku dzinye. See, you are in a job. You are in a job. You need promotion. Someone who is your junior has come and they have given that person your position. Today, Mawu ɖo ŋku dzinye. Le wò dɔme nyonyo. Esia enye nyanyui. Sia tewa fakɔ nye mavɔ nye mavɔ fo kpekpe. Alo nyatoto ɖeko mado ɖe be. Ɖeko mado ɣli be, Mawu ɖo ŋku dzinye. You are the firstborn in your family. But now if you talk, they don't mind you. Today, Mawu ɖo ŋku dzinye. Le wò dɔme nyonyo. Esia enye nyanyui. Yeah, sia tewa fakɔ nam. Ye nye mavɔ fo kpekpe. Alo nyatoto ɖeko mado ɖe be ɖeko. Mado ɣli be, Mawu ɖo ŋku dzinye. Eya ta mehiã wò ɣesiaɣi. Wò amenuvetɔ. Wò ŋkɔe nye sitsoƒe. Wò ʋu dzidzɔ. Míagblɔ be mehiã wò, mehiã wò, mehiã wò. Ye, ɣesiaɣi. Magblɔ nye veve sese na Yesu. Nye mate ŋu tsɔ agba sia o. Le veve sese me abe nunye. Elɔ etɔ Yade Magblɔe na Yesu, magblɔe na Yesu, magblɔe na Yesu. Nye mate ŋu tsɔ agba sia o. Ye magblɔe na Yesu. Oh, magblɔe na Yesu, magblɔe na Yesu, magblɔe na Yesu, magblɔe na Yesu. Yesu koa, Yesu koa te wona o. Eya ta wo agba la le gbe o ma e kpɔdzu dzɔbea ame aɖe ame aɖe gblɔ be va gbɔ nye na dzudzɔ. Wo agba la le gbe o ma e kpɔdzo dzɔbea e ame aɖe. Se ɖa wobe ɖe ame aɖe be va gbɔnye ne na dzudzɔ abe nye ŋutifafa kple mele ɖi na mi nye ŋutifafa kple mele ɖi na mi menye ale si kike ma na o. The rest is peace. As Christians, if we go to sleep, we sleep as if nothing concerns us. Ame aɖe gblɔ be va gbɔnye ye na dzudzɔ. Ame aɖe gblɔ be va gbɔnye na dzudzɔ. Elabe ame si xɔ Yesu dzi se naneke naneke akplɔe akpɔ o. O ya ta ya ta made atsɔ bebe nyala. Ame si xɔ Yesu dzi se naneke naneke makli akpɔ o. Ya ta ya ta le ƒonye, dzi le ƒonye. Dzi Hey! Ƒonye be mate ŋu awɔ. Dzi le ƒonye, dzi le, dzi le ƒonye be mate ŋu. Ebe yeate wɔ nu sia nu eye Yesu le gbɔgblɔ na wo be ɖe Yesu mía xɔla lɔlɔtɔ me si kpɔ ŋusẽ geɖe. Esi agbe siwo míedo ɖa, esi agbe siwo míedo ɖa, exɔ míaƒe nya ɖe akɔ, xɔ míaƒe nya ɖe akɔ. Yata, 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 yata mitsɔ míaƒe nya awo ta. Eya ko ate wɔ me. Eya ko ate wɔ me. Say that look. Míabe hiã ɖewo le ɖe. Calm down a bit for me. Míabe hiã ɖewo le ɖe. Just one that you mention to God will change the rest. Just one of your problems that you can identify. Jesus Christ asked that man that, what do you want me to do for you? He said, I want to see. What do you want God to do for you? Speak it right now. Speak it right now. Speak it right now. What do you want God to do for you? Just one. Just one. Mention just one thing that can change all the other things. Speak it right now. Speak it right now. Just one thing. Just one thing can change the rest. Speak it. Speak it. Speak it. He said he has given us life on our tongue. He said death and life is on our tongue, but we should choose life. So speak into your life right now. What do you want? Ya ta mi cho mia pe ya ao da de be agono. Eya ko atewe. Eya ko atewa ho. Eya ko atewa ho me. Ye to be da me ko. Yata, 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 yata. Ya ta mi cho mia pe ya. Ao da de. Eya ko atewe. Come down for me. Just some few days to 2022. We are going to sing praises into our 2022. We are going to prophesy into our 2022. I'm talking to you. We are going to prophesy into our 2022. Be ready to receive it. Be ready to receive your prophecy. You are prophesying yourself onto your life. Gbesigbe Aƒetɔ la do 2022 Adegamenɔlawo fukpekpe wo ke ma yi abe drɔ̃eƒe ene. Wobe gbesigbe ke Aƒetɔ la do 2022, every bondage will be like a dream. Gbesigbe Aƒetɔ la do adegamenɔlawo ye fukpekpe wo ke ma yi abe drɔ̃eƒe ene. Ekem dzi adzɔ mi ŋutɔ eye miako alɔgbɔnu. Miaƒe aɖo atso aseye akafo Mawu mia ɖela. Gbesigbe Aƒetɔ la do adega menɔlawo fukpekpe wo ke ma va yi abe drɔ̃eƒe ene. Ekem dzi, ekem dzi adzɔ mi ŋutɔ ye miako, miako alɔgbɔnu. Miaƒe miaƒe atso ase akafo, akafo miade. O ekem dzi, ekem dzi adzɔ mi ŋutɔ ye miako, ye miako Alɔgbɔnu miaƒe atso ase akafo. Mawu miaɖela. Yesu oko umekudo wokwela ngekplola nge o bado de odasi ngenusia nunge do Yesu oko umekodo wokwela ngekplola nge mado mado de Finye me kafo la benye nye o mawu na me do ngbela nye me gana le dzi o ne sesia le kea ke nugblɔ be nyona awɛ na o awo o mɛdɛmɛ mɛdɛmɛ nye Yesu awo abayi mɛdɛmɛ nye Yesu fɔdeke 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 mawo mɛdɛmɛ mɛdɛmɛ nye Yesu wosɛ trɔkɔ agakpɛ sese la agakpɛ. Oh, mɛdɛmɛ mɛdɛmɛ awo abayi abayi. Just worship him. Give him thanks for this moment. Just worship him. Give him the adoration, the glory he deserves. That he is able to dine with you right now. Just worship him. Glorify his name. Glorify him. He is your fortress, your anchor. So worship him. We thank you, Jesus. We thank you, Holy Ghost. We thank you, Jesus. We thank you, Jesus. We thank you, Jesus. And the house will say a big amen. Hallelujah. Hallelujah. Hey. Ah, your amen is too weak. Hallelujah. Hey. Your amen is just some 20%. Hallelujah. Hey. Ah, this is Southern Zone amen. This is Southern Zone amen. I want West Volta amen. Hallelujah. Hey. Aha, we are coming. This is Meridian. This is Meridian. I want West Volta amen. Hallelujah. Good. With that same spirit, with that same spirit, we are continuing the session. See, for some of us, when we look at what God has done for us this year, when we look at what God has done for us this year, we feel like emptying everything in our pocket. See, EP, sometimes we don't like sowing seed. We don't like sowing seed. And young ones as us, let's learn to sow seed. Sow seed into your life and you will reap it back. You have no idea what I'm saying. I've witnessed people who